Novogodišnja čarolija u šumi. Duboko u srcu šume, gde sunčevi zraci zimi jedva pronalaze put kroz guste krošnje, vladalo je veliko uzbuđenje. Sneg je prekrio sve staze i grančice, svetlucajući pod mesečinom kao posut dijamantima. Bližila se nova godina, a to je za stanovnike šume bio najradosniji dan u godini. Glavni organizator proslave, kao i uvek, bila je stara i mudra sova. Sa svoje najviše grane na starom hrastu pažljivo je nadgledala pripreme. "Zeko," huknula je nežno, "jesi li razneo pozivnice svima?" "Jesam, gospođo Sovo, od najudaljenije lisičje jame do najbližeg krtičnjaka. Svi znaju da je proslava na Velikoj poljani tačno u ponoć," odgovorio je zadihano Zeka, ostavljajući za sobom oblačić pare u hladnom vazduhu. Veverica i njena braća bili su zaduženi za dekoraciju. Skakutali su sa grane na granu, kačeći ledenice koje su svetlucale kao kristalni ukrasi i šišarke koje su obojili sokom od borovnica. Meda, koji je prekinuo svoj zimski san samo za ovu priliku, bio je glavni kuvar. Iz svoje pećine doneo je najveći ćup meda i pravio je čuvene medene kolače sa orasima. Svi su bili srećni i zauzeti. Skoro svi. U malenom domu ispod starog korena mali jež po imenu Bodljica bio je tužan. Gledao je kroz prozor kako se ostali raduju i pripremaju. Osjećao se malim i nevažnim. "Šta ja mogu da doprinesem proslavi?" uzdahnuo je gledajući svoje bodlje. "Ne mogu da kitim jelku kao veverice, nisam brz kao zec da nosim poruke i nemam medene kolače kao Meda. Moj poklon za druge je tako mali." U rukama je držao kutijicu napravljenu od lišća, a unutra su bile najslađe sasušene šumske jagode koje je čuvao celog leta. Činilo mu se da je to beznačajan dar u poređenju sa svim ostalim. Odlučio je da je najbolje da ostane kod kuće. Međutim, veverica je primetila da njenog malog prijatelja nema. Dok su se svi okupljali na Velikoj poljani, ona se tiho iskrala i otrčala do Bodljicinog doma. "Bodljice, zašto nisi na proslavi? Svi te čekamo," povikala je veselo. "Oh, veverice, ne osjećam se baš slavljenički," odgovorio je tiho jež. "Nemam šta da ponudim. Svi ste vi tako divni i talentovani, a ja sam samo mali jež." "Bodljice, zar ne znaš? Novogodišnja čarolija nije u velikim poklonima i zadacima. Ona je u tome da budemo zajedno. Svako od nas je važan deo šume. Tvoje prijateljstvo je najveći poklon. A te tvoje jagode, čula sam da su najslađe u celoj šumi." Bodljica je podigao pogled, a u njegovim malim očima zasijala je iskra nade. Možda je veverica bila u pravu. "Hajde, idemo, zakasnit ćemo na odbrojavanje," rekla je veverica i nežno ga pogurala. Kada su stigli na Veliku poljanu, sve je bilo kao u bajci. Životinje su plesale, pevale i smejale se oko velike okićene jelke. Vatra je pucketala u sredini, grejući sve oko sebe. Baš tada, gospođa Sova je sletela na granu iznad vatre. "Dragi prijatelji, još malo i stara godina će otići, a nova će doći. Neka nam donese još više prijateljstva, radosti i sloge. Zapamtite, najjači smo kada smo zajedno." Svi su aplaudirali, a onda je počelo odbrojavanje. 10, 9, 8. Bodljica je stajao pored njegove drugarice veverice, a srce mu je lupalo od sreće. 3, 2, 1. Srećna nova godina! Nebo je obasjala najsjajnija zvezda, koju su zvali šumska zvezda padalica. I verovalo se da ispunjava jednu zajedničku želju. Sve životinje su zatvorile oči i poželele isto, da njihovo prijateljstvo traje zauvek. Nakon čestitanja došao je red na posluženje.
Meda je izneo svoje medene kolače. Bili su ukusni, ali nešto je nedostajalo. Tada je mali jež Bodljica stidljivo prišao. Ja sam doneo nešto, promrmljao je i otvorio svoju kutiju od lišća. Crvene mirisne šumske jagode zasijale su na snegu. Sjajno, Bodljice, uzviknuo je Meda. Ovo je savršen dodatak mojim kolačima. I zaista, kada su stavili po jednu suvu jagodu na svaki kolač, postali su prava poslastica. Mali jež je bio presrećan. Shvatio je da nije važno koliko je poklon veliki ili mali, već da je dat od srca. Te noći Bodljica je plesao najveselije od svih, okružen prijateljima koji ga vole baš takvog kakav jeste. I tako, pod sjajem šumske zvezde, životinje iz šume dočekale su novu godinu, ispunjeni radošću, toplinom i čarolijom pravog prijateljstva koja je grejala jače od bilo koje vatre.